Ebuma actor a friend Don Rachel Aketse Bogen ho kama wire rasta also no wono so aye Evangelist Akwasi Boateng somewhere bay wono so abetra se Ghana for sebe aya na asam tu obi na ebi mo de ye aye mpoatwa ne adapetwa enu nti ama aye actors for na say gospel artists for no hu ahokire bi mu a aya na pimpa so mo ba betuja because omo brem keke kabobo ene ye papa titi ne etu omo ambetra ase a amanfo do so poma wosrem asa samutu aye omo jeje nkrofo ani o man Ghana mu na so omo asembetu abonte a wosrem aya munsusu nka nti wosrem se aye Evangelist Akwasi Boateng sam na Ghana fo esonu ekan wosrem wono de ne papa ne kan nyina wono don lete wogidi se no krepa no kan ti munsusu endo sopono entwa na dapa yenko don lete wo nko tie futu a wo wode maye yo tie for mama son for don lete ni enye boni bia eye ya you living ya sitna dada sitna penifo ne bu am be say okoto se aboa jata ana oboa osebo ede obi so a ye ka se aboa sorry free yenso no eye na ba ye ka se sorry free ne so a o free nipa na wa che ne to fam wa o we no so a o tane ne ni a no hu a o de ba so sa so no ru wie so o de be ko nipa afro so yensu ade bi I will say ayana omo amotoyom ana omo active so omo ba public na sebio omo complaining say the ombe di eden omo setinam eden wunim adia esiye anipa krono eba be kasa ana wunim kama chase o ye adwuma no say ye tuanika say ye ntuanika say nipa no sacrifice eduma we aye no emu sem bebre matenye ni na na de beba be to abonte edin pa na sebi ye yuta ye siso ye yuta yampa sebi penyi ekasa eye duabo penyi kasa eye nomie nti se penyi bi ani ni efisio if you grow in ye tipen no nim too much sa yan kanasem I will say ya papa ya die na titi about the same thing say na nyama nkoyi e wana brabo mu ya papa ya die na Edward Akwasi Boateng ono so ba out nkofo bebre what you see but ebumo wa sabi in some mo kafa hono me don let me tie me ka se hwe oye mo hwe mo ye ni de wi a mo ka sa kire impenifo so bu baby say bibi na ye bibi e na wo de wo time nyema ko yi ama but ono na time no nyema anko yi ama no what you see ti sebi me tu me nuanom me sisters no me brothers no me papa ne me mama no sebi asempa yen hwehwe mu yie wo bibi de money pa na afoma no woni hwe de mana sebi fampai botanichi ni po be boa no mua no bible kura ka se nipa ne be hira nipa abo ntimi hira abo ada na abo ntimi be hira nipa da abrabo ne sa maybe obi always kapa so ne busha form wo obi hu obi ama nipa na ka sembi sasem no ebeye nkranhye e dia manipa no ebeye rechichire e dia manipa no nipa no e de be compare life bi okomu e be kan se omo nipa no to bi bro bi a enka se oni asimisi we nam wa moa no na wa kwabua we debi nipa bia ne destiny how one destiny ebeba one life nipa bia ne destiny ni ameka say
me who bet me actually me time be. You don't know what I'm passing through, but I can't tell you people. Obi wa ya se ferre ni ani ngwase ye he na obefa ferre ni ani ngwase obi wa de befa ferre obi so wa obetu so ni ngwase obi so wa obetu so obeku no wa firi ase na asamasa maybe wo wa sembi a obeba be kaseti ano na be ma wo ku no wo wa sembi a obeba be kaseti ano na be ma obekwa koye de enye Islamu. Sometimes you got social media and as well. You know, you can say, you be on a cassette. Because someone do fine. One of them quiet. Yeah, you are one fans. The way you're a fan, and you just say, we are not looking at company. And we see that we are fun. We are fun. I said, we too fun now. So you have to have sympathy for the person. Or do research. Who knew she from my hand? What is here? It's really a lemon. Hey, now you're for Shabby. You're my young. I'm not sure what you're. What is here? You see, Bonnie. Now, get here. And you walk. To me, don't little, I believe it. Oh, Bonnie, I'll be ya, oh, no. And then a day, Yaria, and instance and swap. Say Yaria instance and swap be choa, and your words in a day, ever, our life. To Miss Ramo, whom I rare cast a year. We will send the potato for your miniature. What is here? Your punipa bia. Your respecting nipa, your cousin, Sian nipa of. 2 ya dia pino unye ubumi ana mibubi wembumi ana mibubi. That's in life. Me da sisa oje bretwe me kwentwa na mbeso na ewie makra.